Bawlung suihna khawngah, Tedim khua sungah bawlung suih leng a hang mahmah phangphang pawlkhat pen, hua, nyohne kidemna Falam khawng khat a va sui leu, mi lakah gilo ngam vet lo i khualkhual hon khat om ahi ve. Tedim a la gilo mahmah i se. Tapkual ha na cih tuate. Zomi pawlkhat kitua ci kha mawk hi. Tua ci kei ni. Ei lakah migi mahmah ding, minam dangte lakah hang ding. Tua hi zaw ve Paizia maw. Ei lei kineu muh laiteng khantohna om lo. Pasian in hong etsukte thupi ing sa mahmah hi ei Zomite guai. Pasian muh bangin kimu un. Tua ciangin ei le ei bek hi zong hi lo. Zomi ahih leh pi mu aw, tua kipan. Tun ei mite bangci thei mawk hiam cih leh, Tedim khua ulian a kizakim tektek, ei mipa thusim loin a Kawlpa hiam a minam dang khat pen thupi tuat zaw lai zang, kihta zaw lai zang. Tua ding hi lo. Ei mipa thupi bawl zawk ding ahi ve. Tua Zomipa pen Pasian thu um, Pasian mai thupi zong in a ngel ding ahi ve. Minam dang khat pen a vaihawmte mang in ah, ei mi khat le khat in a vaihawmte kimang lo cin om peuhmah kei un. Tuni a kipan in ah Pasian hong sehsak Zomi makaite thupi tuat ta un. Pasian in koih kei leh amau tua munah om lo ding hi. Neh dutte na hawmthawhna om manteh, mi kuamah kicing kei. Mi ngaihna le a kicing khat beek om kei maw. Abraham zong kicing kei, David zong kicing kei, Solomon zong kicing kei, Paul zong kicing kei. Mawhnei lakah mawhnei penpa hi ing ci. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni a kipan makai khat, kipawlna khat peuhpeuh ahi zong Zomi lakah Pasian in hong koih a om khin ahih leh ka makai hi ci-in sang thei unla, a thu mang unla, zahtakin pi bawl un.